Ayfi'den Dağ Oteli'ne giriş yaptık. Sağ olsunlar, gelir gelmez çay ikram ettiler. Kuru yemişimiz geldi. Soluklanıyoruz şu anda. Böyle müthiş bir manzara var. Şansımıza bugün hava bir tık kapalı ama tam bir dağ havası oldu. Biraz yağmurlu. Şimdi çayımızı içeceğiz. Sonra odaya çıkarız. Etrafı gösteririm size. Hava o kadar güzel ki mis gibi. Tam bir dağ evi oteli. Yağmur yağıyor ağaçların altında. Türk kahvemizi de aldık. Müthiş bir manzarada, havada Türk kahvesi keyfi yapıyoruz. Hiç böyle Ankara'da olmayan bir oksijen var Kızılcahamam'da. Müthiş, yenilenmek için birebir. Ayfi Dağ Oteli'nin girişi burası. Buraya geliyorsunuz, ayakkabılarla giriş yapılmıyor. Buradan terlik alıyorsunuz. Terlikle giriş yapıyorsunuz. Az önce görmüşsünüzdür. Burada aracımızı park ettik. Otoparkı müsait. Şansımıza bugün biraz yağmurlu hava. İnşallah yarın güneşli. Zaten girişteki tablolarla direkt mest oluyorsunuz. Çok güzel bir ortamı var. Buradan direkt başlıyorsunuz. Sizi böyle büyük kocaman bir salon karşılıyor. Böyle çok keyifli tablolar var. Keyifli bir masa var burada. Odalar burada başlıyor. Hem burada var hem üst katta odalar var. Burada böyle keyifli bir akşam yemeği, kahvaltı yapılıyor. Mutfak burası. Burada hem kahvaltınızı hem de akşam yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Burada da yine güzel böyle bir masa var. Ortam çok güzel, yani tam olarak dağ evi konseptini yansıtıyor burası. Bu arada bunların hepsi doğal. Buranın sahibi abimiz avcılık yapıyormuş. Kendisi avladığı hayvanlar. Burada da yine böyle bir çok iyi ya. Cidden keyifli bir ortam. Wi-Fi'niz var burada bu arada. Burada da bir geyik kardeş. Ne çok tatlı bu da. Böyle keyifli bir oturma odası var. Bahçesi de çok keyifli. Burada çay, kahve, kahvaltı gibi alabilirsiniz. Akşam yakarız sobayı. Bahçesi de çok güzel burada. Üst kata çıkıyoruz. Burası da aşağıdan daha güzel bir ortam var burada da. Yine burada müthiş bir doldurulmuş hayvan var. Yukarıda müthiş silahlar var. Ya, dekorasyon muazzam. Bir dağ evi nasıl olur diye sorsalardı direkt bu odayı gösterirdim. Müthiş. Akşam burada size özel şömine yakılıyor. Bu odayı da size özel kapatabiliyorlar. Oo, kuşa bak. Kartal mı bu, ne? İnanılmaz. Satranç var, aşağıda da tavla vardı. Okey var. O tarz oyunlar da mevcut. Ben böyle gelip arkadaşlarla kafa dinlemelik. Müthiş bir ortam. Boynuzlar. Buradan dışarıda çıkılıyor herhalde. Üff.
Sürgülü mü bu? Şaka mı burası? En sevdiğim böyle üçgen yapılar zaten. Durduk yere insanı mutlu ediyor. Şurada otur. Kitabını oku. İçkini, alkolünü, içiye, beğeniye. Gerçekten müthiş. Şuraya manzaraya bakar mısın? Ankara'da böyle bir manzara yok. Yani 40 dakika, 30 dakika arabanızla gelip böyle muazzam bir manzaraya sahip oluyorsunuz. Müthiş. Biz şimdi odamıza yerleşelim. Odayı da çekeriz. Oradan devam ederiz. Üst katta da 1, 2, 3, 4 tane oda var. Bizim odamız üst katta. 302 numarada kalacağız. Olayı göstereyim size hemen. Yine burada da hayvan temalı bir güzel tablo. Burada öncelikle gördüğünüz gibi oda 2 kişilik. Fakat ek yatak var. 3 kişi de kalabilirsiniz. Dolabı var. Güzel, askılıklı. Üste üşürseniz battaniye bırakılmış. Biz yerleştik. Şey çok güzel. Böyle müthiş bir orman manzarası var odada. Yani döşemesi falan çok keyifli. Böyle ahşap odalarda kalmak çok mutlu ediyor gerçekten. Yine bir geyik manzarası. Banyoya bakalım. Her yer tertemiz, mis gibi. Banyosu da çok güzel. Burada böyle duşakabini var. Tuvaleti, banyosu da çok keyifli. Yine böyle ağaçların altında. Yani muazzam bir dağ oteli. Çok keyifli bir manzarası da var. Burada böyle güzel bir şekilde konaklayıp Ankara'dan uzak, kafa dinlemelik güzel bir 2 gün, 1 gece geçirebilirsiniz. Yağmurdan sonra müthiş oldu. Çok güzel bir tesis. Otopark dediğim gibi bu şekilde. Her yeri yemyeşil. İnelim mi aşağı bir bakalım. Atilla abinin dediğine göre alt taraf karavan parkıymış. İnelim bakalım nasıl. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Muazzam. Kuş seslerini de duyuyorsunuzdur. Burası müthiş. Karavan aldınız, karavan kiraladınız. Fakat duşla, tuvaletle uğraşmak istemiyorsunuz. İşte burası. Buraya karavanını getirdin, koydun. Kimseler karışmadan güvenli bir şekilde karavan tatilinizi de burada yapabilirsiniz. Oh, ne güzel koktu ya. En güzeli de bu yağmurdan sonra. İşte bu alanda karavan park alanı. Burada konaklamanın yanı sıra karavanınızı getirip de konaklama yapabilirsiniz. Burada karavanlar için hemen elektrik de var. Fişi takıp bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Güzel bir alan karavan için. Ağaçlardan görünmüyor otel. Manzaraya bak ya. Ankara der misiniz buraya? Burası da otelin arka bahçesi. Burası çok keyifli bir yer. Şimdi bir tık yağmur yağdığı için kapatmışlar ama burada şemsiye koyuyorlar. Burada mis gibi güneşlenebilirsiniz güneşli havada. Umarım yarın güneşli olur ki biz de biraz bahçenin tadını çıkarabiliriz. Ama yağmurlu da güzel bu arada.
Tam bir dağ havası veriyor. Yaşasın polyanacılık. Burada böyle bir bahçe de var. Burada çok tatlı köpekler var. Ne yapıyorsunuz? Selam. Tatlış, ne yapıyorsun? Girişine geldik Ayfidam'ın. Böyle sessiz sakin bir yerde. Bu yol Kızılcahamam Soğuk Su Milli Parkı'na gidiyor. Böyle sessizliğin, sakinliğin içinde. Otel bile görünmüyor şöyle baktığımızda. Ağaçların içine gizlenmiş. Müthiş bir ortam. Burada dağlardan akan doğal su da var Ayfi'nin dibinde. Otelden çıkıp bu şekilde burada ağaçların altında da yeşilliğin içinde yürüyebilirsiniz. Şu anda üst katın balkonundayız. Kahve keyfi yapacağız. İnanılmaz, sanki YouTube'dan arka planda kuş sesi açmış gibi bir ortam var. Sessizliğe ve kuş seslerine bakar mısınız? Müthiş. Ankara'da bu kadar güzel manzara ve huzurlu çok az yer gördüm. En sevdiğim. Evet, gezdik, dolaştık, oksijene doyduk. Şimdi güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Böyle soba başında. Müthiş bir ortam şu anda. Böyle manzaramız da müthiş. Izgaralardan söyledik. Yemekler gelince de
Şuradan daha evinde ikinci günden günaydınlar. Uyandık. Kuş sesleri resmen bizi burada uyandırdı. Hiçbir yerde böyle gözümüzü açtık. Hava şansımıza bugün açtı sonunda. Yağmurdan kurtulduk. Müthiş bir sabah. Balkonun güzelliğine bakar mısınız? Seslere bak. Müthiş bir manzara yani. Burada otur akşama kadar. Güzel. Ben şimdi aşağı ineceğim, kitap okuyacağım. Kahve yapacağım kendime, filtre kahve. Biraz dışarıda kahve keyfi. Sonra devam. Evet, dışarı çıktım. Oh be, dünya varmış. Güneşli. Yani bu arada şey de güzeldi aslında. Yağmur yağıp o güzel dağ ortamı, dağ kokusu da keyifliydi ama yani şey çok güzel oldu. Hem böyle yağmurlu güzel bir gün yaşadık. Hem de böyle bu sabahta güneşli güzel bir gün yaşayacağız. Bahçesi böyle çok güzel. Burada böyle güzel bir oturma alanı var. Burada da takılabiliriz. Dün söylemiştim zaten, burası otoparkı. Evin mimarisi, yapısı da çok güzel. Oh, mis gibi hava ya. Yani Ankara merkezden yarım saatte böyle bir yere kavuşmak büyük nimet. Sizi bahçeyi gezdiriyorum. Sabah uyandığınızda böyle bir yere şahit olacaksınız. Müthiş. Şuraya bakın. Dizaynı, mimarisi çok güzel. Ben burada biraz kitap okuyacağım. Evet, ben yerimi buldum. Burada bu şekilde akşama kadar kitap okuyup takılabilirim. Müthiş. Herkes uyuyor. Bir horozlar uyandı. Bir de gezginiyle uyandı. Burada şimdi kitap, kahve keyfi yapacağım. Evet, yavaştan kahvaltı hazırlığı var. Tabii kahvaltıdan önce bir filtre kahve içimi. Kahvesiz asla yapamayanlar kulübü. Yavaşlama çok güzel. Kuş sesleri, bahçe, çimler, yeşillik. Yani hiç böyle Ankara'daki gibi hissetmiyorsunuz. Keyifli bir ortam var. Sabah çok güzel. Vakit geçirebilirsiniz.
Balkonda kuş sesleriyle orman manzarasını izlemek efsane. Şuraya bakar mısınız ya? Müthiş. Müthiş bir otel. Evet.